Singtini sini choilam constituency ni andaro Podnagar village 1 number ward singtini o jaga o kaisa soba khaika Tripura motha Greater Tripureland awareness program o program o bishesh khaine sini TWF ni brirok manjakha o jaga o singtini saiman kha sini Tripura motha o oroni jara CPM BJP khai tonai borok tini 8 family by 8 families borok 26 voters tini Tripura motha borok join khaika tai bwskang dino oro kisuta tai BJP rok tongmani abo borok join khainai sing khor mano bormagi sing tini borok no Tripura motha tai bubagra ne ngine thangsani jawab phaiman bagine borok no lamsogo tai oron buri rok sing tini kok salaika borok bo bwskang na salo bubagra ne je kuno program je kuno sini dofani jawab borok bo o jaga changori khawi ongkhonai ne ang asa khayo bormagi boroi malai belai khan tongtoka karon sini ektano sini bubagra sara sini o dofana tai kebo muthangmaya tai kebo phiyogui manya sing tamo jesepani BJP khaide jesepani Congress khaide CPM khaide singno kebo phiyogya sing national party borok o jaga phayo ekta vote bank ni bagai je singno Tripura sani vote langine sin borok no sino thoknani abo sara tai kuno protishuti thoknan protishuti sara tai kuno kori national party rongi bon bagai sing tini belai khan kha songjak sing borok no khabai belai khan sini hamjang ma sing borok no lamsoko je slogan lai Tripura motha tini final CPM BJP jagare final sing borok no lamsoko tini CPM BJP jagare final Tripura motha sing tini borok no lamsoko bubagra ayuk lokthong bubagra long live bubagra ayuk lokthong CPM BJP jagare final Tripura motha sing borok no khaba khoya lamsoko tini CPM BJP jagare final Tripura motha sing borok no khaba khoya lamsoko bubagra ayuk lokthong bubagra long live YTF long live TWF long live Tripura motha long live bubagra ayuk lokthong